Baby Jesus. Saan man na pagkanta? Baby Jesus, Baby Jesus, papaya, papaya. Ako ang watermelon. Ako? Baby Jesus. O, sige, dungan ta. Kuan. Sige na, kanta na. Watermelon. Baby Jesus. Watermelon. Lang kuan. Baby Jesus, imo ha? Ay, Baby Jesus. O, sige, sige. Ready? Go! Go. Baby. Baby. Hindi imo. Baby Jesus. Ihong ka. Watermelon imo day. Sige imo. kita dua day. Sige day. Mga dua. Watermelon. Baby Jesus. Papaya. Nawala. Nawala man siya. Nawala man siya. Baby Jesus. Oh, human ko. Ikaw wala. Man ko sa Baby Jesus. Konting dong ding. Ha? Dong ding. Okay. Masa mo din napagkanta Baby Jesus man? Dili watermelon ro. Watermelon. Good ka. Oh, sige. Watermelon. Papaya. Banana. Fruit salad. Na wala siya may kanta og Jesus day. Na ang Baby Jesus, ikaw na put ako watermelon. Ah, sige. Baby Jesus. Okay. Watermelon. Oh, sige, ako watermelon ako. Sige, ready? Go. Ako watermelon, ikaw Baby Jesus. Oh, sige. Baby Jesus. Kuska. Sige, sige, otro. Kuska. Oh, kuska po imuhang Baby Jesus. Ha? Baby Jesus. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana, fruit salad. Do not cry fruit salad. Mana ka? Unsa toy do not cry nya fruit salad? Yang mana ka? Picture, ikaw may picture. Picture? Picture, ikaw. Oh, tapos naman ko, ikaw napod. Anak napod. Anak ka. Oh, okay. Dili kanta sa. Bebe. Di naara diri oy. Ayo sa okay naaman say diri ogi video man. Kon sa kanta sa Ambi ba? patay na gyud na patay.